Total na 98.2 million pesos o 15.456 kilo ning illegal na droga ang nakumpiskar kang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol kan taong 2023. 14.327 kilo kaini ang shabu, 1,000 kilo sa marijuana, asin 129 grams sa cocaine. Sigung kay PIDEA Bicol Director 3 Edgar Hubay, halangkaw ini kumpara kan taong 2022. Sabi niya, kadaklan sa mga nakumpiskar nindang droga ang hali sa luwas kang rehiyon, kaya mas pigpapakusog nindaan sa indang pagbabantay sa mga border kan Bicol. Inter-agency effort, kasi lahat ng misis pwedeng gawin. Pwedeng simulan sa ibang strategy. Kailangan natin yan ibang mga law enforcement agencies na may authority mag-flag down ng mga sakyan. So, importante yung participation ng Highway Patrol Group dyan. Kanakaaging taon man, total na 1,177 katawo ang naaresto kan ahensya sa kampanya ninda kontra illegal na droga. 195 sa mga naaresto ang high-value target. Asin 2,224 ang nasa angatanan ning kaso. Yung 2020 is yun yung naging turning point ng drug situation sa halos hindi lang sa Bicol region halos sa buong bansa yan Kasi ito nga kasi sabi na magbabalik yung ibang mga personality na involved sa illegal. Ikinaugmaman kan direktor na nasa 2,300 ng barangay ang naideklara nindang drug cleared sa bilog na rehiyon ngunya na taon. Mantang 488 na sa ng barangay sa Bicol ang pigiinguhan nindang maideklara man na drug cleared. Panawagan natin sa ating mga kabayan at siguro isama na natin yung mga law enforcement agencies at ibang mga government agencies na involved sa anti-drug campaign na tuloy-tuloy natin suportahan yung programa ng ating pamahalaan, lalo na dito sa Bicol region. Katakod kay ni, padagos man subutan sa indang pag-inguwa nga ni matuldukan na ang paglakob kang illegal na droga sa Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.